There's no other course like Fiontar. It's just so unique in its style and its setup and the communication they have with the students, the way they run their lectures. I think it's all centred around the student and about learning, and it's an open environment. It's not the lecturer talks to you and at you on a daily basis. It's more you're involved. It's a learning process, an open learning process that everyone has input on, and I think that side of things makes it a much more positive environment to learn in, an open environment. Really me sig glór stair Fiontar, so thug mé faoi thug me se bliain séir amach an old school agus bhí mé ag brenn hart cadíad na céimena is fear sa tír agus sú mé an cainte le Fiontar ag an am agus frach mé gur bé an céim is fear domsa agus tá go leor baint amach gom inéal an ggéim sin. Is me sé úna cuimhnach Tom sa darbhlíonn Fiontar agus is brala mé an óir mar tá na rangan agus gahar cóbheog agus bíon cadreh úntaach idir na cuile scoláire tá ann idir aidir san agus idir na lectóirí agus go bhór go bhfuil an rang cóbheog chumá tásáis tá grúpa agat agus féidir libh dul amach mar grúpa sosiálta chumá le de chóirte eile bheith agat. Bhín rang na beag a gcuin agus taithníonn sé sin go mór lom mar is féidir le leir le aontainna sa rang agus bhín tú ag obair le daoine nua i gcónaí go háirithe sa céad bliain ar bhíon chur láthir nó eiste le déanamh mar póirtain grúpa agus ceapan gur rud má é sin mar san oscail ní amháin é an éideachas agus na léachtaí tá saol sosiálta a gcuin agus ceapan gur ceiríonn Fiontar lei sin mar bíon gachtain mar chláán. Is siad na rudaí is má hatanm go dtí seo le chóir sa Fiontar ná an slí bhíonn tú faoi rudaí practicúla agus mátá ceist agat is féidir an ceist sin a chur péham gur míon at réalaí ar an leictar agus dulasteach chuthú i lár an lei cnag ar an doras tain tú isteach agus sin canú i fiú lethór ó ag déanamh léir an ceist sin agus as sin ascríonn go leor ceist na eile agus bíonn tú an pléidéir aanamh leis an leictar agus bíonn am acu dá dit leis na ceisna sin na fré agus na freagaí chuí a thuirt, agus mna bhfuil na freagaí acu tá aithne acu ar duine atá na sanálaí sa réimse gan ó sin nó sa réimse acadú sin atá ann tú a thráú i dro an freagaí ceart, so tá antaíocht ar fáil do bhicléin Fiontar. Tá an atmosfér go húntaach i Fiontar, tá na Fiontarlinn a gcuin agus a gcónaí bhíon duine nó beirtnúir sunna Fiontarlinn agus bí míad a gcónaí an crack a bheith ag leartnú ag caibh timpeall smaointí nó is féidirlinn ar obair a dhéanamh ar na max atá ann rud ag an dhéanamh le fís nó le fum agus is féidirlinn ag go háirta dhéanamh lena chéile agus is áit speisialta dúna léir mar is 6 hobbé chun gachrod chun leart bhí gach léach a bhí an réan le cáibh timpeall agus á smaointí a cáibh timpeall le chéile. Is seomíontalach é mar go bhfuil na gach bhliain ann, so bhíon ó bhliain hain go bhliain cethir sa riomh gach le lá agus an rud is fear faoi sin ná go bhfuil má tuairú a bhliain hain, bíon duine eile ag nán ó bhliain zón bhliain sin atá ann ceir leat má taon fáib nó tuairthirt ar an ceisna. So bín meascán ionach ann, ní riomh bhíonn tú le a bhliain hain, bhíonn tú ann measca seach le na bblianta eile agus ceiríonn sé leat. Meascán go cuidaíonn an Gaeilge go mór leat agus tú mún gná mar rinn sé le daoine nach teanga gná í an Gaeilge, agus tá sé sin fér go puinte. Ach ag gná céanam bhí mis sé leabhart leis an tíiseach ar aon agus do Gaeilge leis tá mis sé gurí inistíocht agus tá mé ag brathnú ar údras na Gaeltachta le inistíocht mar hasnú an gná an taobh daon tú siachta den gná a lona sa Gaeltachta i Mayo. Agus sin tá go leor daoine cluiste agus ilte amach sin le Gaeilge agus is braló í úsáid agus is cótha í agus má eicin duine eile go bhfuil an teanga agat agus go dastaíonn wet í úsáid de chud is mó tá daoine tilt nach chudú leat nó fiú leabhart leat len a chu Gaeilge úsáid agus níl agat cad a tucaí sin. Stúi ceint an rudí thug Fiontar domsa ná
na hurlaí agus na mána chun tuairt faoi gútláin nua an rud a bhreath mission ar bhí mé I Fiontar ná gur beagán rud nach réitún an dhéanamh. Is as cíirí mé agus tháinig mé sús gom nach lia agus níor éis gom céir mega gceist gom takeí chláiste agus is fear sais clown DCU agus is brala mé mar tána áisina cumá ar aus an seo. So.